Ngakunceda ngantoni bhuti? Molweni sisi wam. Bendicela undiphe i-2 Sprite. I-2 Sprite yonyekile bhuti. Asuya akho ngxaki sisi wam. Ndiphethe le ngale 2. Bhuti, yokuba sistele ufuna ntoni? Okay ke sisi xa kunjalo becela undiphe amase-strike. Awekho amase-strike. Hayi kanti akho ngxaki sisi wam, unganika nawe i-Defender. Bhuti, ufuna ntoni? Okay, cela undiphe iibhika zechocolate ke sisi. Bye bhuti, awuzabe ufuna ntoni? Hamba, bye. Hayi, akho ngxaki sisi, cela undiphe umtsheni o-10 rand. Plastic. Plastic for airtime.